Bagus. Dia jaga gawang bagus. Kiper bagus. Tenang saja, tenang. Kontol! Anjing nih. Inus. Inus. Apa? Bisa berhubungan yang mau lari. Ini lepas taping. Aduh, aduh. Pokoknya sapa kas masuk. Lakas, lakas. Licin, licin. Tenang saja. Licin. Licin, tuh. Oh, ka blakang sudah. Au, balik ka blakang. Licin tuh. Lapangan licin. Ayo, kasi tampil lai Xiaomi yang lama. Xiaomi yang apa? Tahu, itu ada. Demikian babak pertama berakhir dengan skor imbang, Frekmart FC 0, Infinity 0. Apa nih, Mas Tete lah? Ada. Ini beta di mana? Ayo. Guys, kita tuh mau keramas dulu, guys. Langsung anak-anak bilang, "Oh, kan semua keramas, rambut dua." Aduh, Tuhan. Ya Allah. Kan lucu kapa? Maksudnya, terlalu tahu. Ih, oh. Jang opa nakabae. Kaka, iya. Mama seng datang? Seng. Bola gawang. Dari atas, dari atas. Dari atas. Balik, balik. Ya, main. Boleh, masuk, Bos. Sini, sini saja. Weh, apa? Kalau mau duduk diam bilang, kalau mau keluar bilang. Ayo dong, bajalang pelan-pelan. Ada deh. Mau tahu aja. Iya, itu memang kaka Edison tuh. Datang di katong pung ulang tahun, soalnya ulang tahun ini. Ih, maksudnya? Ci, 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 ci. Cina muda. Iya, bisa SD liat sa iya. Beta tatawa, hp pung saki, beta bilang kata pe guru pung saki ka goro-goro. Oh, betul. Hah? Tali napa? Iya, tatawa. Dia ada pe mode. Aisyah mau, seng pulang ulang tahun. Tapi kan seng bisa pulang. Dia pung tali napas, dia deng tangan nyata ni. Atau terap yang kasih yang sabar. Kan di oma apa, yang samping nanti. Iya. Ada baik, iya. Jadi pas angkat senter, apa, mohon maaf untuk apa, gimana, soalnya ada bayi dua. Dua nih. Macam es batu, ada jual es batu. Es. Jadi pas nggak tahu sama sekali, pas mau tuh, langsung tante yang baru melahirkan ini keluar. Bapak bisa tahu? Iya, bapak bisa tahu. Langsung semua bisa tahu. Langsung kotong kaluar lari, baru bisa tahu, langsung mati, mati. Gancang mandiri, terus mau tatawa basar-basar. Sudah, puas, kalo bisa tawa. Masuk. sini, apa sini? Jangan sini, atas sini, sini. Sini. Wasit. Pergantian pemain dari Infinity, masuk Ardi dengan nomor punggung 93, keluar Akun dengan nomor punggung 58. Kaka mana jua? Sisa masih, sisa. Anak-anak. Belakang siapa? Yang dua. Belakang siapa? Ih, sadap, kuning-kuning ujung. Biru bola, biru. Wasit! Wasit. Pergantian pemain dari Frekmart FC, masuk Brando dengan nomor punggung 15, keluar Dilon dengan nomor punggung 05. Wasit. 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 Belum. Mau jalan-jalan. Ulang tahun tanggal Agustus. Tanggal Agustus. Agustus. Itu tau biking daging kasi ya bakar batu. Tau biking yopan bagini? Tau. Yang bakar batu. Tau? Tau. Tau bakar batu? Mundur lagi. Sini, sini, dapat talinga, dapat talinga. Dapat talinga nggak sini? Ma, iyo, kenapa itu? Ada luka kaki semua. Ya Allah, kenapa? Nih, Mbak, kenapa? Kenapa itu? Ya, lagi, lagi, lagi. Kalo katong mo biking apa tu, cinta tu, kalo katong mo baik. Ami jatuh. Beta seksi tuh. Di pantai seksi. Wasit. Pergantian pemain dari Infinity, masuk Badri dengan nomor punggung 26, keluar Mato dengan nomor punggung 21. Ada nih, yang mantap yang mana? Ada nih, mantap. Ini. Bisa, tebak yang mana? Ayo, tunjuk, ayo, ayo, yang mana? Mana? Ayo, punya yang mana? Mana? Iya, ada nih. Mana ini? Ah, se abis. Jangan, jangan, iya, sekarang. Ya. Lagi, lagi, lagi. Tebak, tebak, tebak. Ini huruf apa? Mana? Mana? Kita. Oh, angka. Berapa? 7. Batul seng? Berapa ini? 6. Berapa? 8. Oh. Ini loh. Bagini katanya. Ya, bagini. Kaya tuh. Itu payung apa? Payung gas. Ini apa? Kupu-kupu. Ada. Apa? Oh iya, betul. Pulang, eh. Seng tau. Komedi mata tu dua. Ada yang dekat katong rumah, ada yang dekat. Oh iya, dekat sebelah. Toh? Muka dokter, ah. Yeay! Dekat rumah, nah. Dekat Yasin. Dekat sapa? Yasin. Oh, Rasel. Eh, jangan dulu. Oh, iya. Oh, se pung cepa Rasel apa? Alvaro pung cepa Rasel, tuh? Rasel, dia seng Rasel. Ransel. Ayo mau bikin cinta di Ayo. Di Ayo. Hebat, eh. Terakhir imbang 0-0 dan akan lanjutkan dengan adu penalti.